Pe met dirouz. Pe met dirouz pou zot mem. Ena pe demann mwa kot pe ale Madam Monique koumsa. Kot pou nou krwar mo pou ale? Anplas mo pe bouz fix. Mo bouz devan, deryer, gos, drwat. Me ki arive? Ena fwa mo isi kan mo leve gramatin, mo get mo figir. Mo dir, ayo papa, lerla mo ale, mo met enn tigit, ou pe konpran, met enn tipe kouler lor la. Kouma dir pou per mo glas. Mo pran, met enpe gete, met bann kouler per mo glas la dan figir. Anfin, pa kas latet. Kouma dir, mo pe dir, zot konpran, zot, mo pe fer zot, kouma dir, enn tigit, kouma dir, enn tipe kokas, parski ki arive, mo pa kapav montre zot enn figir, kouma dir, dekonfi, hein? Mo met enn ti zanon. Mo isi, mo sorti mwa, mo moral enn lot. Parski mo abitie sorti, mwa, met mo ti dirouz, met mo bann ti zafer, mo ale, mem mo vey zafer dimoun, mo makiye. E ou la, ki ou krwar? Ou mazinn ou enn dimoun pe vey zafer dimoun, so figir mem pa bon? Ta, kalite, to gagn degou sa. Non, mwa, mo veye isi, mem kan mo pe vey bann zafer, mo touzour, kouma dir, chik, mo touzour, kouma dir, pe met enn ti zafer. La, mo pa'nn met parfin la, parski tro, mo pa kapav, kouma dir, fini tou mo parfin enn sel kou. Mo pe bizin fer enpe lekonomi. La, mo enn ti makiyaz koumsa. Ena ti pe dir lot fwa la, enn kote zanon mo pena, be zanon la inn tonbe, tan mo pe koz ar ou. Me sa pa fer nanye, sa kouma lamod ena koumsa. Anfin, pa grav. Mo dir zot koumsa, zordi lafin di mwa. Mo dir, mo pe reflesi ki nou pou koze zordi. Be la, mo dir koumsa, mo anvi partaz ar zot bann ti difikilte ki nou pe pase. Me selman li pa grav. Mo dir zot kifer pa grav bann difikilte, parski dan lavi, mo mem depi mo ne, ti ena difikilte, pa pou ena, kan nou pou ale isi, pou ena ankor difikilte. Alor, seki ena problem an se moman, gard lafwa. Apre, kan mo pe dir gard lafwa, sa ve pa dir mo dir ferm laport, res andan, gard lafwa. Non, ou kapav tape, ou rod solision, ou telefone, si pa ena bann travayer sosial, si pa ena lapolis, ena bann hotline, pe dir dan televizion, pe dir kisannla bizin demande, si ena problem, nou fami, nou vwazin, ena enn lot kalite mwayin pou nou kapav kominike, si nou pe bizin, kouma dir, kriye, pa bliye met nou mask, pa bliye met nou legan, pa bliye pran nou bann prekosion, nou ena apel sa prekosion. Apre, kan mo dir koumsa, ki pa gagn drwa sorti deor pou al aste manze, ou la pa koumanse la. Pa vinn fer pa konpran kan ou konpran tre bien. Ou gagn drwa sorti avek prekosion si ou pe al fer enn kiksoz ki neseser, ki inportan, dan lesans ki ou demann permision, mo pa kone, mo bizin enn bann sistem ki pe inn met an plas, nou tou kone, nou ekoute, nou swiv bann direktiv. Pa vinn ekrir bann ninport kwa. Vini, vinn rakont mwa bann zafer kouma dir mo pe agasan, mo pe dir ninport kwa. Vwala, ale pa fer nanye, mo pardone, nou bliye, arive se ka zot pa ti kone. Lafin di mwa, tou dimoun ena bidze, gete zanon la inn tonbe. Ayo, mo dir twa, pa le tini, Kavil, pwa sa dan zorey. Zanon mem pa le tini. Toukou mo fer, mo pe koz ar zot koumsa, mo zanon sorti tonbe. Ki mo fer la, tann enn kout la, pe met li bien la, pou kapav, kouma dir, koz ar zot, kouma dimoun, vwala. Mo sey trase, nou gete, kouma dir, mo pa tro bouz boukou, koumsa mo kapav res touzour, kouma dir, kokas. Madam Monique kokas, me pa fer nanye. Ekout sa. La, se le moman, si nou dan bann sitiasion difisil, tap laport, demann led. Nou demann led selman, ou pa demann led kan ou deza dan ou korek. Ou demann led si ou vreman bizin led. Ou pe konpran ki mo pe dir la. Bann seki, kouma dir, ena tro boukou, partaze. Partaze, silvouple. Get dan lepok, kouma dir, lontan, dimoun ti partaz enn ziromon, donn enn bout la, donn enn tipe, kouma dir, ariko ver. Nou ena enn esanz, ou pe konpran? Hein? Hein? Enn segonn, gete, ki'nn arive? Zot pa trouve mo pe fer video? Kifer pe lager? Ki zafer? To sarz inn fini, li'nn pran to laptop. Be lerla, be pret li. Mo pa'nn dir zot pa koumsa, aret lager. Ki zafer? Diber pistas pe, be lerla kan pena diber pistas, me bon, diber normal. E ou la, ou kone mwa kan mo ti tipti, mo ti dan enn fami mizer mwa. Savedir kan mo dir mizer, mizer mem, ena fwa mo papa pa ti pe kapav travay, travay mem pa ti ena. Mo ti pe bizin bwar dite pier avek patat bwi. Wi, mo mama ti sorti deor, nou ti al ras patat, apre nou bwi, mo'nn manze. Alor, mo pa ni mo vinn lager, si pena diber pistas, manz diber. Me si pena diri, si pena laba, ou kwi lafarinn, ou fer roti, mo pa pe montre zot. Bann zanfan, aret fer koumsa. Dan lavi, ena priorite, de priorite. Savedir, si ou ena 40 priorite, ou repran ou lalis priorite, ou gete ki priorite bizin fer dan sa bann priorite la. Hein? Ale, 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 ale. Zanfan, mo dir ou pa fasil sa. Ah, ey, zanon la inn tonbe, mo tir toulede. Parski tansion, zot pou dir koumsa, lerla, enn kote zanon li pena. Hein? Ale, ray. Pa kas latet ar mo zanon, get kouma trouve zanfan, mo, selman mwa ki antor, mwa paran, mo antor. Ena fwa tro gat zanfan, ena fwa nou tro done, nou pa reflesi, me kan pena, kouma zanfan la pou azir? Ou pe sezi, trouve la kouma zot pe kriye, zot gagn 12 an. 12 an, li koze, li e lor la, li 12 an la. Ou kone bann laz koumsa, kouma zot ete, zot poz zot bann kestion, kouma dir, ou pa kone ou ti lor later la, ou pa kone kouma later la ete. Li, li pli kone la, li ankoler. Pa fasil, me nou bizin edike noumem. Mwa si mo mal fer, mo pa'nn ase, kouma dir, montre mo bann zanfan kouma ena fwa nou tro done. Donk, krwayan nou kontan, kifer mo done? Parski mo kontan mo zanfan, mo kontan, mo anvi, kouma dir, li gagn seki mo pa'nn kapav donn li. Me ena fwa nou tro done. Letan nou tro done, get zordi, to pe bizin, kouma dir, fer lekonomi. Zot pa konpran, zot ape lager. Mwa, mo pe dir, mo pe gagn problem avek viris, et cetera. Imazinn twa, ti ena problem ar wifi, nepli ena wifi. Mo pa kone ki zot fer. Pa kone, pa kone. Aya, ki arive ankor? Mo lor video call la. Dimoun pe gete. Non, mo pa pou kapav. Pena, inn dir pa servi sa bann zafer la. Fer lekonomi, lekonomi. Ah, Segner, mo dir ou zanfan, zanfan, anfin, gran dimoun si ena fwa insinifian. Me anfin, vwala, azordi, mo pe redir ankor, silvouple, kan sorti, fer atansion, si bizin sorti, sorti. Si pa pe bizin, pa sorti, protez ou, protez ou pei, protez lemond antie dan enn manier o nivo lapriyer. Apre, Bondie pa bliye. Koz ar li, ninport ki relizion nou ete, nou Bondie, nou koze. Mwa, anfin, mwa, mo pa koz parey kouma mwa, savedir, Madam Monique pe dir koze, nou koze. Apre, ena pe dir sanse, mo pe koze, kot li pe ale, me mo kontan koze. Dan bon sans, dan bon sans. La, mo dir, be, demin nou rezwenn. Lerla nou kapav, mo pou panse pou mo fer enn live ansam avek zot pou nou kapav, kouma dir, an direk, nou gagn bann dialog. Ki zot dir? Biento, mo pou dir zot kiler. Eski aswar 9 er, par la, enn de zour la, nou pou met sa randevou la, parski li inportan. Apre, ena bann dimoun ki pe arive sa. Hein, ou bwar vann bwat sardinn 80 roupi, e ou la pa fer koumsa. Nou tou, nou pe pas enn moman difisil. Nou pe bizin soutenir nou bann prosin. Fer bann zafer ki korek. Ena enn respe pou lasosiete, pou ou prosin. Kan ou pe fer sa, ou dormi aswar? Eta mo pa kapav, mwa. Mwa, si kouma dir, mo al vey enn zafer enn dimoun, al fer enn dimoun enn dito dan move zafer, mo al dir enn koze ki al vir so fami. Ena fwa arive, deza arive sa, hein, dan mo pe drwa dir, donk mo pa'nn reflesi ki mo pe dir, seki mo ti ena pou dir, kouma bizin dir li, mo al mal dir, san dir seki ti ena pou dir, e dir seki pa bizin, me sa fer la enn mal pase. Me lerla mo pa dormi bien, me kouma to kapav dormi si to pe abiz lor dimoun? A pa fer koumsa, hein, rann enn servis. Wi, mo vini, ayo. Sorry, mo pe bien bizin al get bann zanfan. Mo pou ale, mo met zot asize, mo koz avek zot enn kou. Ale, demin nou koze. Ale, bye bye.